البارح شفنا واحد تظاهرة كبيرة هنا في جودو كازا. شحال هادي ما درناش واحد عمرنا ما درنا هاد ليفينمون بحال هذا، والمستوى كان المستوى كبير والمستوى عالي بزاف. وهادشي نورمالمون زول جودو كازا سحاب انترناسيونال، والحمد لله زعما وني فيير ديتر ماروكان. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف ما كتلاحظوا هذا الاسبوعين الاخيرين احتضن المغرب والجامعه وخصوصا مدينه الدار البيضاء يعني حدثين هامين على المستوى العربي وعلى المستوى الدولي. كيتجلى في التنظيم ديال الدوره الثامنه ديال البطوله العربيه لانديه البطله، اللي خلات ارتياح كبير لا من حيث التنظيم ولا من حيث قيمة وعدد الدول المشاركة وكذا الأبطال المشاركين والنتائج اللي حصلوا عليها الأبطال المغاربة، حيث تبين واحد تقدم ملموس جدا من الناحية التقنية، خصوصا بالنسبة لعند الناشئات والناشئين اللي كتركز عليهم الجامعة لأنهم هما اللي كنهيئوهم الأبطال ديال المستقبل. الحدث الثاني وهو كذلك يعني مهم جدا، وهو حدث دولي يتجلى في احتضان مدينة الدار البيضاء الدوري المفتوح الأول للجيدو. احتضان المغرب لهذا الدوري ما جاش عبثا، لأنه أول مرة كيدار في إفريقيا، وكان تنافس شديد جدا بين ثلاث دول اللي هي المغرب وجنوب إفريقيا والجزائر. استطاع المغرب يحصل على شرف احتضان هذا الدوري نظرا للقيمه والسمعه ديال المغرب من ناحيه السياسيه، من ناحيه الاجتماعيه، من ناحيه ديال الامن، وكذلك المتانه والحرفيه باش تقدم الملف المغربي. والثقه اللي كتحتضي بها الجامعه المغربيه لدى الاتحاد الدولي نظرا للملتقيات الدوليه اللي كنا نضمنها، ولقى استحسان كبير من حيث التنظيم. الان كيف ما كتلاحظوا كيلاحظ الجميع ولاحظوا المنظمين ديال الجامعه ديال الاتحاد الدولي، فالتنظيم الان اللي دار في هذا الدوري في مدينه الدار البيضاء لا يقل اهميه، وما كاينش فرق ما بينه وما بين التنظيمات اللي كتتم على المستوى العالمي في الدول الكبرى. واحد الحرفيه وواحد المهنيه يعني كبيره جدا. الكل انبهر على المستوى ديال التنظيم، المستوى ديال الانضباط ديال المنظمين، والمستوى ديال التجهيزات اللي وفرتها الجامعه للمنظمين. الحمد لله ونشكروه، وكان نهنيو السيد رئيس الجامعه اللي قام بواحد المجهود كبير، مجهود على مستوى دبلوماسي كبير باش انه استطاع يجيب هذا اللوبل لهنايا. كنهنئوه مره ثانيه لانه ملي جا هذا الدوري فانه كيمر في ظروف ممتازه جدا، وكنهنئوا نفوسنا وكنهنئوا المغرب بهذا التنظيم. النقطة مهمة، حنا كنعتزوا كثيرا وكنفتخروا بالرعاية السامية، هذه الالتفاتة المولوية اللي عطى لهذا الدوري، حيث انه يمر تحت الرعاية السامية صاحب جلالة. الحمد لله جودو كازا هذا العام داز على احسن تنظيم، وهذا الفضل كامل كيرجع لجميع المنظمين اللي كيترأسهم السيك الثاني الحمد لله، اللي كيشجع لي جون باش يكونوا في هذه الجامعه، وكيشوفوا بان المستقبل ديال الجامعه هما هاد لي جون اللي كيخدموا دابا، اللي كيجيبوا دي زيد جداد، كيجيبوا افكار جديده. والحمد لله التنظيم كان في مستوى جيد لجميع الدول. اعترفوا لنا بهذا التنظيم اللي درناه اللي ما كانش في جميع الدول العربيه، والفضل كامل كيرجع على هاد الناس اللي خدامين معنا اللي صاروا معنا. كاينين اللي داروا دي نوي بلونش، ولكن الحمد لله ملي كتشوف المستوى ديال التنظيم وصل لهذا الشيء كنحمد الله وشكرا. Rien que l'aspect extérieur déjà le montre, tout a été transformé, amélioré, embelli, et l'organisation appropriée a eu lieu pour que l'événement réussisse. Donc on voit que la qualité de l'organisation, la qualité aussi des compétitions qui ont lieu, tout permet d'espérer une grande réussite à cet événement. Donc Judo Casa, c'est un événement qui englobe le championnat arabe et aussi l'Open International Casablanca. Ça a été l'opportunité de faire découvrir ce sport à plusieurs personnes qui ne connaissent pas, notamment des associations caritatives et aussi aux amateurs d'arts martiaux. On a pu inviter aussi des sociétés
on a pu dépêcher des moyens grâce aux sponsors et aussi grâce à la volonté d'un président, M. Chafer Ktiani, qui nous a aussi permis en tant que jeunes de participer à l'émancipation et l'évolution de ce sport. Ça a été une première. Jamais on a pu rêver d'un événement tel cet événement au Maroc. C'est-à-dire on a pu organiser des championnats d'Afrique, des championnats du monde même dans cette discipline, mais jamais un événement n'a été réussi tant que cet Open international de Casablanca, et ce grâce à ce nouveau bureau fédéral. التنظيم الحمد لله كان في مستوى عالي ويمكننا نديروا اكثر من هذا الشيء ان شاء الله في بطولات عالميه ويمكننا نضموا البطوله العليا للجيدو ان شاء الله في المغرب ما كاينش مشكل. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الورد كوب اول مره يتقام في عندنا بالمغرب، والحمد لله حصلت المركز الاول ولهذه اول مره، ونتمنى ان شاء الله نحصل على مراكز اخرى في بطوله العالم والالعاب الاولمبيه. وكنشكر الجمهور المغربي اللي قام ساعدني بزاف، والاعضاء المغربي رياضات الجيدو، وكنشكر الجميع على الربح ديالي، وكنقدم الشكر ديالي للاب والام ديالي. شكرا. Le premier tournoi de Casablanca, on peut se dire que c'est une réussite entablée sur deux choses. La première chose, elle est d'ordre organisationnel, et le deuxième objectif est d'ordre sportif et résultat technique. Sur le plan organisationnel, on a été assisté par les cadres de la Fédération internationale de judo et de l'Union africaine de judo. Il y avait un cahier de charge, on l'a suivi à la lettre, et on attendra l'évaluation qui va venir dans un mois par les cadres de la Fédération internationale de judo. Mais déjà, de prime abord, on a une bonne appréciation. On a discuté ce matin avec le responsable de la communication de la Fédération internationale de judo et la responsable des compétitions. On rentre aujourd'hui avec cette compétition dans le top 10 en point de vue participation d'athlètes. On est à 270 participants et 30 nations. C'est ce qui nous place le Maroc aujourd'hui dans les 10 plus grands tournois du monde. Sur le plan sportif, on tablait sur 3-4 podiums. On a eu 5 podiums dans un podium en or, et ça confirme le classement de nos athlètes, parce que les athlètes qui ont été sur le podium, ils sont tous dans les 30 premiers ou les 40 premiers. Ça confirme le travail fait par la fédération en association avec le comité olympique et le ministère. À côté de ça, il y a eu une vingtaine d'espoirs, athlètes espoirs, qui ont participé pour la première fois dans un tournoi international. Ils n'ont pas été sur le podium, mais la majorité, ils ont eu 2, 3, voire même 4 tours avant d'être éliminés. Il y a des athlètes qui ont atteint les quarts de finale, et c'est une très bonne chose. C'est une bonne entrée en matière de tournois internationaux. Donc c'est une étape qui passe. Maintenant, c'est à nous de préparer l'élite pour les échéances à venir, à savoir les tournois du circuit international. Dans 2 semaines, il y aura Paris, par la suite Düsseldorf, avant de préparer les championnats d'Afrique qui auront lieu au Tchad. Et à côté de ça, on fera un débriefing et une évaluation de tournoi, et essayer d'améliorer les points faibles que nous avons eus en fonction de l'évaluation qui va être faite par la Fédération internationale du judo, pour préparer une deuxième édition beaucoup plus réussie. Et la réussite de cet Open, je le dirais, c'est grâce au soutien de toutes les instances et grâce au patronage de Sa Majesté Mohamed VI l'Aïnsro. En tant que directeur de projet de l'Open International, je trouve que c'est une première édition plutôt réussie par rapport à notre pays et surtout par rapport à l'Afrique. Donc les moyens ont été mis par la fédération, par le biais d'un président qui est plus ou moins futuriste. Et aussi, je tiens aussi à remercier l'ensemble de mon équipe qui a été formidable et qui, dans un temps record, a pu produire certaines choses. Donc la qualité de la sécurité, la qualité des canaux de communication, tout cela a fait en sorte que l'édition soit vraiment une réussite, et j'espère que l'année prochaine, vu qu'on n'est jamais à 100% satisfait, j'espère qu'on pourra déjà collaborer avec la fédération et puis faire quelques petits réglages pour la réussite et pour le bien du Maroc.